zah ka muh ciangin ah nuam zong nuam in ah na ciang zong dah hi. Bang hang dah hiam, dah ka hiam cih leh mihing lam pan a pilna le siamna tawh hong ding hi leh, dah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu nungta taktak tawh kivakhuai bek tham lo hi, mimal hi zah pen thunhuai ci mai ni maw. Ahi zongin ah kei pilna tawh hong ding hi lo in ah Pasian i Kha Siangtho i makaihna tawh hong ding in ah nong ngaihsut ding uh leh kei zong tua ding a ka kiap ahih manin ah Pasian tua dingin hong zat nadingin le note in ah zong na maitang uh a om pen mi in ngaihsut lo zaw in ah tu laitak a a paupa pen Pasian sawl, Pasian zatpa hi, Pasian kammal hi cih na ngaihsut nading un ah khat vei hong thum nuam ing. In ah la hong saksak a kipan a hun hoih nadingin ah hong zepsak, Guaidat a kipan in ah la tuamtuamte pen gen nawn ta kei leng zong a kicing, kei gen sangin zong kicing zaw hi, ahi zongin ah tu in ah tuate hang in ah mate tu hong tusam pah kei ning in ah, lungdam mahmah ing in ah hong zom to ning in ah. Tuni in ah kong zot nop in ah i lesson in ah tu quarter i lesson in bang gen a le guai, thukhenna ding le Pasian i thukhenna ding vive gen mate. Gen in ah tuni in zong kei hong kei hi lo ding in ah na lungsim sungah ka deih in ah Pasian i gei ah hong hi le bang hong gen diam, bang gen diam. Amos hun lai, tua khit ciangin ah Joel te hun lai in ah Pasian i thugente. Amos hun lai in ah Israel mite in ah Pasian ni ngaklah mahmah in Amos a lian 5 neu 18 na mun ah bang na ci hiam cih leh Amos in ah Pasian ni a ngaklahte a ding ci in ah Amos hong sim pak ning ei. Amos a lian 5 neu 18 sim dih ni ei. Amos a lian 5 neu 18. Topa ni hong tung ding a ngaklah note a dingin bangzah takin lauhuai ding ahi hiam? Note a ding tua ni a hoihna hong om ding ahi hiam? Tua ni pen lungzin ni hi a, lungtai ni hi lo hi, ci ngiau hi. Tua pen Amos hun lai-a Pasian i Israel mite tawh a kizopna, Israel mite tungah a thugen hi. Tuni in ah Seventh Day Adventist te zong pen Adventist ci ciang a lamente, kumkikna a lamente hi a. Hih tengah pai khempeuh zong a lamen vive, Pasian ni a ngaklah vive hi a. Ahi hang Pasian tawh a kimu hi ding in ah Pasian in ah nang hopih le bang kammal a zang diam? Amos hun lai-a Amos kamsangpa i zat bang zang kha tam maw? Ahih kei leh Topa Jesu na ei kiangah PWTC hong hawh dingin hong pai dingin ah, ei teng tawh kimu dingin hong pai dingin, ahih kei leh i inn ah hong hawh dingin hong pai hi leh bang kammal a zang tam? Luke a lian 19, Luke a lian 19 sungah kammal khawng a zang kha tam maw? Luke a lian 19 a neu, tua lai munah Pasian kammal, Topa Jesu Jerusalem khuapi ah hong hawh hi. Hong hawh dingin ah hong pai in ah, minthanna tawh gualzawhna tawh hong pai in ah, Luke a lian 19 a neu 42na, 41 pan 42nate, 44te simsuk le hang bangci kimu thei hiam cih leh, Jerusalem khua hong nai semsem a, khuapi a muh ciangin Jesu in tam lua a, nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in tuni-in thei hi lecin ut mahmah ing. Ahi zongin nang na thei thei kei hi. Na kimkot ah na galte in panmun ding uh hong to-in hong umcih ni hong nehcip hun hong tung ding hi. Nang le na kulh sunga om mi khempeuh hong sumai ding uh a, a omna ngei munah suang khat na zong om nawn lo ding hi. Hih bang a pianna pen nang a hu dingin Pasian hong pai lam na phawk loh a ahi hi, a ci hi. Ci ngiau ve. Tuni-in ah i ngaihsut mahmah ding kong deih hi. I ngaihsut mahmah ding. Kei zong ka kingaihsutsut hi. Tu laitakin Seventh Day Adventist a kici a lamen mahmah Pasian ni a ngaklah pa, tua pa tawh Topa Jesu kitalsik ngiau hi leh bang hong ci tam? Jerusalem khuapi zong tua lai munah Jesu hun lai-in ah Baal pasian khat zong kibia lo hi. Biakpiakna tawh kisai in ah a buai na laitak uh Pasian pawi, hih hun laitak pen Topa Jesu a lut ding pen Pasian pawi hun nai ta. Mi khempeuh in pawi sim dingin ah biakinn hong nai laitak uh hi. A tup a sawmna uh pen Messiah hi, a Messiah taktak hong tung ta, ahi hang thei lo. Tua pen khasiathuai mahmah. Jesu in tam lo hi hong hi. Tuni zong nang le kei, kei Jesu tawh kimu le a tam lo kha tam maw? I ngak lahlah Pasian ni hong tung le bang a ci tam maw? Tua khit teh ka thulu ah Johan a lian 3 a neu 3na en leuleu ni. Hih lai munah Jesu in a mantakin kong genna ci-a a gen hih Lai Siangtho kammal pen kua tungah gen hi leuleu hiam cih leh, Topa Jesu nang le kei dana a sang kei, nang le kei sang ahi lo mate. Judah ulian thukham 10 khempeuh a zuipa Mosi thukham tawh, tua khit teh bang ama i omzia pen Jesu um, tua khit teh um sang, tua khit teh zuan hi lai ve. Zuan na khempeuh a hih khit teh zuan hi lai. Tua pa tungah Pasian kammal hi. Na suah kik kul ding hi kong cih manin ah lamdang na sa kha uh hiam? Ahih kei leh suak khin takpi hi hiam? Suak kik takpi hi hiam? Hong kicici nangawn za lo in ah, thudon lo in ah tam lawh ding a huai i hi hiam? Na huai kha hiam? Na suah kik kul ding hi. Topa Jesu kammal hi, kei kammal hi lo hi. Tua pen Nicodemus tungah Pasian a zat thu hi. Jews te makai khat hi. Biakna tawh kisai in ah Lai Siangtho khempeuh thei hi. Sawm ah khatte mantakin pia hi. Pasian na zong sem tham hi. Mi a dingin zong sepsak hi. Vai tampi tak sem hi. Sabbath ni-in manman kikhawm hi. Lai Siangtho manmanin sim hi. Sim kha ding hi. Mite zong hawm sawn thei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu tawh hong kimuh ciangin ah Topa Jesu in ah vantung mi khatpeuh a suak kik kei leh vantung gam sungah lut thei kenteh na ci ngiau mawk hi. Tuni-in nang le kei tungah Topa Jesu hong hoih leh bang ci tam maw? Tua pen tu laitak kei le kei ka kidot hi-in ah note zong hong dong nuam ka hi hi. Suahkikna tawh kisai Topa Jesu in tua bang a gen, a genna thu pen tu-in ah Adventist ta dingin ah zong hun mahmah ta ka sa hi. I Lai Siangtho, i thubulphuh tu quarter ci mai le, tu kum sungin ah Revival and the Christian Life a suakkik ta dingin ah Christian life pen deih hun ta hi. Nang na kum bangzah pha ta hiam? Na Christian kum pen bangzah pha ta hiam? Kum 30, kum 40 bel lo kha ni teh a, na suahkikna pen tua hun ah a kimu kha tam maw cih. Suakkik cih kammal tawh kisai tawmcik khat hong en kik leng. Suakkik cih in a khiatna in ah, suak cih kammal in ah, naungek khat a suah ciangin ah bang hi hiam cih leh, i theihtheihsa, naungek i hesep bang hiam cih leh, kap, kap hi ziau hi, ama sep pen. Kap in ah, nop a sak loh ciang kap, a gilkial ciang kap, a dahte kap, kap hi den kei ve. Kap hi den kei in ah, tua in ah a kah ciangin ah bang deih hiam cih leh, laptop khawng na la hang a lungkim khol lo hi ei tua tawh. Mawtaw khawng pia ning ci-in ah pan card khawng na la a teng za tawh suai tungah na sial hang a lungkim lo. Zong thei ngiat lo, i ngiat dai ve. Guai, ei tua ci hiam maw? Jesu sungah suak kik hi phot ding ei ciam maw? Tuni-in ah kum 60 bang i phak hangin ah, kum 70 bang, kum 30 bang i phak hangin ah, a suak kik ding Jesu sungah nau suak dingin kingaihsun le. Hih pen ngaihsut huai, etteh huai ka sa mahmah hi. Topa Jesu in ah tua kammal pen na zang citciat sa hi. Nicodemus in zong tel thei lo ahih manin ah limdot mahmah hi, dente paisuk lai ni in ah na kilimdot mahmah hi. Naungekte sep pen kah hi in ah, a nu, tua lai munah a kah pen bang, a nu kia tawh zong a lungkim lo, a nawi tui lo a lungkim ngiat lo ahi ve. Laptop khawng, computer khawng, nasep hoih khawng, UN card khawng tawh na zol hang bel na lamlam hang lawmte a lungsim ah a om hi lo ahi ve. Lungsim khensat theihna zong nei hi lo, ama dingah a kisap kah hi ziau. Tua leh nang na suak kik takpi ahih leh bangtan vei Pasian uh ding ut in ah, Pasian khut sungah kinga in ah, na gilkial ni-in kha lam gilkial kisai in ah na kap ngei a, na kap ngei a. Tua khit ciang na awitui bangzah vei hong kidawnsak ciangin ah na lung a kim hiam? Hih pen leitung ci le sa tawh ki-et thei lo a, kisit taktak ding thu ahi hi. Tua khit ciangin ah naupang khat pen bel tua bangin ah nawi nene in ah kap khin sam lo hi ei. Kap den khin sam lo. A hun, a kha, a kha tawh kituakin ah khantohna hong nei hi. Hong khang toto hi. Hong khang toto in ah nawi tui a kipan in ah nek theih ding a sensen hong kahto in ah a ci a sa zong hong hat in ah hong khang cing toto hi. Tua pen naungek suak kici in ah, tua a suah ni panin ah a khan pen kiciamteh toto hi. Tua leh Seventh Day Adventist i hihna sungah tui kiphum pen kei bang ka tui kiphum kum nangawn a thei pha nawn lo, kai ve sawt lua kisa zazen maw. Ka suah kum bang sang sawt sa zaw phial ing. Cihnopna, cihnopna na suak tua tui kiphumna pen nang a dingin suah kikna hi tam? Suah kikna hi tam? Jews-te makaipa Jesu zong um, zong sang, a zuan, tua pa in ah tua bang kammal tua tungah kigen ahi ve. Nang le kei tungah a kisam kha kei diam? A kisam kha kei diam? Tanglai in Israel mite Egypt pan Canaan a zuat dingin ah pian Paikhiatna lian 12 a neu 2na ci le hang, Topa Pasian in ah Mosi tungah, tuni pen note a dingin ah a kum masa, kha masa ni hi ding hi ci ngiat hi. Kum 430 pan sim un ci lo. Paikhiatna lian 12 a neu 2na maw. Ahi hang en to ni ci le, tua ni in ah Israel mi khempeuh Egypt pan Canaan ah 600,000 val paikhia hi. Paikhia, tua pen a suah cil ni uh hi. Tua ni a kipan a born again ci bang ni. Ahi hang Canaan a lut ciang en le hang bangzah lut hiam ci le nih, nih bek suak kik hi. Ei teng lakah bangzah suak diam cing, khat zong i suah loh mel a kithei lo ve, a hawm kingkeng a tu i mel a kithei lo hi. Taktak hi. A taktak maw? Ken bel phat nading lam sangsang a taktak kigen huai sa ta hi. A taktak mate. A hawm pia tu hi au hi a, nak na huai hi ven. Tam lo huai mahmah ta. Tam lo huai hi ven. Nai na Jesu hawh hi leh bang teng ong ci tam? Bang hang tua 600,000te lakah nih bekbek suak ta hi tam maw? Tua leh ei teng lakah bang cia khat zong suakta lo thei hi, ci ngam ahih kei leh i vekin suakta thei hi ding, suakta hi hang i ci ngam, ci ngam i hiam? I dinmun etkah kik ni. Amau zong upna tawh khapsa gamah pai hi, kum 40 sung sehnel gamah lungkia vet lo. Dangtak teng thuak, gilkial teng thuak. Inn lum lo lum ah zong om kha lo. Nang zong tuni Seventh Day na hihna tawh a limal teng mi hih banga zong hih thei lo, nasep zong senpi ngei khol lo. Thuak cih taka thuak. I mai ai le. Thuak cih taka thuak. Ahi hang khapsa gam lut tuan lo hi amaute. Tua hi guai ka dah. Dah huai mahmah hi. Khapsa gam lut lo hi a uh hi. A kibang hi ei. Kibang sisat uh. Joshua le Kaleb pen Pasian in ah maipha pia tuan lo hi. Amau mi Mosi le Aaron sang zong za neu za deuh lai mai uh hi ei guai. Tate tua a tung lote sangin ah Pasian maipha pia tuan lo. Mana mah vak veve. Haksatna mah phulkhawm veve. Lungkia lo veve uh. A dangte zong a um mah uh ai ve, pai veve. Pai veve, lungkia dek lo. Citak tinten. Eite zong e, lungkia vet lo, citak veve dan ai ve, a thu a maw hi ciat ni ci le. Lungkia vet lo, pai veve, i dinmun kibang ai maw. Pawi, Pasian pawi kham khempeuh ah pai, manman a pai. Day of Atonement, kisiansuah ni ciang zong siansuahna ngah. Thu ngen, amaute i mawhna kimaisak a kibang. Eite zong tuni ciang i mawhna kimaisak a i cia bak pheupheu. A dik mahmah dan a om maw. Ahi hang khapsa gam lut lo cih ciang. Tua hi ka lau lau. Kei bel tua lau kai ve. No lau bel thei khol keng ina. Ahi hang i lau ding hi maw, i lau ding hi. Khapsa gam lut lo hi. A uham a thu thei zaw deuh te zong Pasian in ah lot tuan lo, a naupangte zong lotsak tuan lo. Tua ciangin ah Maitang kawk tuam zong nei lo. Tun zong ken maitang kawk tuam zong ci lo. A neu pen pa, lian pen dong ci sit tel pen. Kei zong a pa hi pah, kei zong a pa hi pah maw. Tua pen ka ngaihsunsun hi. Mite sangin ah kamsia zaw tawh kibang, zah dong a thuak uh hi. Egypt a saltan bang nuam zaw, kap ngeungeu. Ahi hang zui veve, ngah a tuan lo hi ve tua. Na ka sak dan mate. Ahi ngiat hi ven guai, ngaihsun hi ve ua. Ngaihsun hi ve ua, tun i khan lam nuntak dia lo. Khapsa gam tua khinte bang, tua tawh khawl lo hi ei. A tungah tua tawh kisai a Pasian ompih in ah, khapsa gam tun nading a, sunin meipi tawh paipih in, zanin meikhuam tawh paipih in ah, makaih liatliat ahi ve. A aw nem zong za, a kibang a Pasian phat, San Tuipi kantanpih uh. Tua khit ciang, a tawpnate bang hi ta. Singam sung tun uh teh, a dal meipi pen paikhia hiau ta. Paikhia hiau ta, khapsa gam tungkuan hi ta. Tua ciang bel kihaih taktak ta hi ta hi ve. A lak ua bang pai, gul gu neite Pasian kha hi ci mawk ahi ve. Gamlak Vakna lian 21, Gamlak Vakna lian 21 sungte ah, a neu 9 maw, tua sungte ah, tua. Tuni a kong gen nop thu zong hih Mosi dal gul le singlamteh tawh kizom hi. Ka mei kuai taktak, sawt hong gen lo ding ka hih manin ah hoihtak na dai leu cin maw. Ina hih zong ina kilamthakna na zen i neih kei le bel a paipai hi. Kha siathuai mahmah hi. I khalam nuntakna kum 40 bang hanciam, deihtak a na sem lo mi bang ci dia, biakna tawh kisai in ah i hihna khempeuh pen a mawksuak ding hi ngeu mawk hi. Mawksuak ding hi ngeu hi. Ka cihnopna bang om kei leh hiam cih leh Jesu om kei leh hi hi. Israel mite zong a ngaklah mahmah hi, Topa pai hi. Thei lo hi. A thei lote Pasian tam lo hi au hi. Tam lo hi. Tuni-in ah Nicodemus le Jesu i hona munah tha i lak ding, tha i lak khat mahmah ding le i kikhel ding thupi ka sa mahmah hi. Nungtolh lo, nungtolh lo om tinten, ahi hang ngah tuan lo. Bang hang hi mawk hiam, bang hang hi mawk hiam? Tua pen a siathuai ka sa mahmah, a lungngaihhuai ka sa mahmah hi. I hihna khempeuh ah tu-in ah i kisittel ding hun hi ta hi. Thu mawkmawk, hih leitung thu mawkmawk mah tek kiphat pian leng i za nuam se ve. Kei bang kiphat pian le bang nuai pah hiuhiau hi na, nei lo pipi bang niangtui bang kitaih nuam pah hi. Ahi zongin ah tuate na zuaupi ahi hi. Pasian thu nungta taktak i za nuam hiam? Tuni a i lesson hong kipia bang cia gen ding a hong kipia hi na, Timote lian 6, Timote masa lian 6 a neu 6 pan 11 hi na, tua lai munah Pasian thu nungta hi. Pasian thu nungta tawh kivakna maw, Pasian thu nungta sinna cih thu hi. Tua sung zong hoih mahmah hi na. Khai le, bang hang a teng lote in, a teng zo lote in teng zo lo a, bang hang a teng zote in teng zo mawk hiam? Tua pen lunggulh, lung kikuppih ding le lungngaih pen dingin ka deih hi. Israel mite in ah tua lai munah a teng zo lo pen Pasian a hawlkhiat zong hi lo hi. Amau teelna tungtawn a hong teng zo lo hi ta hi. Gamlak Vakna lian 21 a neu 9 te en le hang, Mosi dalgul a en nuam lo khempeuh si, si in ah khapsa gam tung lo hi. Hih dalgul a en nuam lote tawh kisai in ah ngawng khauh na sa uh hiam? Tuni neite tawh khatvei ki-enkak kik ding hi. Hih a thu pen tangthu in a tom lo in at mawk ahih manin ah dalgul et pen a gei ah om ziau in ah, a tuk ni a gei ah om in a en ziau tawh kibang in ah, tua pen a en nuam lote pen a ngawng khauh mahmah tawh kibang sa hi. Ahi hang ngaihsun taktak le uh cin, sunin zanin gul ta hi, gul gilote. Tua gul, tua dalgul pen mun khat bek a kikhai hi. Mihing 6000 kigiahna khempeuh pen bangtan zai in um na hi uh hiam? A pha lo ma zai ding hi. Zanin tu thei hi, khuanim ni nong tu thei hi, zingsang tu in tu thei hi. Tua pen bang dalgul et gul hi. Israel mi hon khat in en nuam lo in ah i ngaihsut bang ciang a haisa mahmah, lungkhauh sa mahmah hi hang. Tunin nang zong kingaihsun in, nang a dingin ah tua dalgul ahi a taktak Jesu om hi. Dalgul en lote Mosi hun lai-in ah a sih mah bangin tunin ah Jesu en lo peuh si ding hi. Bang hang Jesu en lo hi hiam? Tua lai mun a omten bang hangin ah tua dalgul en lo uh hiam? Dalgul en i cih pen hih cih luhek khat bek tawh kibang khanteh, ahi hang a taktak ah nisim naisim ah hong tuk hunhun a et kul hi. Gul gu bangzah om hiam cih kithei lo hi. Gul bangzah om a tua lai mun ah bangzah vei tu hiam cih kithei lo hi. Den ciang tua na et hang den ciang tu din en kei le cin a si na hi hi. 24 hour hi ziau ei. Nai 24 tua dalgul. Na et nang zong pen Mosi makaipa i te Mosi kongkhak gei khong zong na hi mai thei ai ve. Zan a hong tuai ciang a tua teng a pai ding. Gul in tu na mahmah hi ven. Pai ding maw tua? Kei bel pau sia lo, gul in hong tu ngei kei hang mawngpi khong ai kam khong hong pet ngei na. Na mahmah hi ve, i lungsim sungah bangmah om nawn lo, sih ding khong kilap ki-ut ziauziau ai ve. Ai kei le a kiang a zu khong peuh a phisi ding kihih nuam, kihih sum mengmeng nuam ai ve. Na mahmah hi. Hih gul in tu in ah a tuk ciang tua lai mun va zuan din va en tektek ding hi. Sun in hong tu thei hi, zan in hong tu, i sip laitakin zong tu thei a, tua khit ciang nisa mahmah, nisa mahmah, kawllukhu pen tua lai in kibawl lo kha ding hi. Kawllukhu tawh va pai din ah va hihpih ding cih zong haksa kha ding hi. A pha lung bang ahih manin ah a tai bangin gamla ding ahih manin ah tua lai mun ah pai ding haksa mahmah kha thei ding hi. Tate ai kei le pai mahmah kha thei ding hi. Pai mahmah kha thei ding, et ziau ding hi. Et ziau ding hi. Tua le nang zong tu laitakin ah Topa Jesu hih bangin ah i om laitakin ah mawhna in hong kimsak laitak, siatna namkim in hong vuk in ah, lungkham sinkhamna in hong kimkot in ah, sum le pai duhhop huaihamnate in hong tuk laitakin ah nang a dingin tua tawh hong tulum dingin a kithawi laitakin ah bang na hi hiam? I nuntak nadingin ah lungkham lua in ah i zing an huan ding ahih kei phial zongin ah i nasep ding lunghimawh in ah, i khasum tawm ding lau in ah ahi zongin ah, i nasep tan ding lau in ah ahi zongin ah, zu en hong kisap loh ding lau ahi zongin ah, a tuamtuam om khanteh. Tua khit ciangin ah zan kim laitakin ah tua gul ahi, Satan ahi gulpi in ah nungakte zong tangvalte zong bang tawh hong tu hiam, lungsim sungah mate lunggulhna tawh zong tu kha thei inteh. Tua khit teh na vak laitakin zong duhhop huaihamna na sungah tua gul om den hi. Tua gul pen i lakah om hi. Ahi zongin ah tua natna khempeuh pen a damsak dingin ah Calvary singkuam a pen i et kei le i si taktak ding hi. Tua teng si ding a, tua teng khempeuh nunglam a beisa i hihna khempeuh pen a mawkna ding hi a, Jordan gun gal kantan zo lo ding hi hang a, Israel mite gulgul phaten a tuk ciangin ah a et lo ciang si ziau hi. Tun zong ei zong Jesu i et loh man i si ding hi. I hat man hi lo hi. I pil man zong hi lo hi. Cihtak man zong hi lo, cihtak loh man zong hi lo hi. Mi khempeuh a dingin ah Jesu hong si a, a um mi khempeuh si nawn loin a nuntak tawntung theih nading hi ci. A Lai Siangtho mun hong sim ning. Johan a lian 3 a neu 14 pan hong sim leng. Moses in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing Tapa zong hong kikhai ding a, amah um mi khempeuh nungta tawntung ding hi ci. Ci hiau ve guai. Dalgul en lote si in ah, en i et ciang a, tangthu za i ciang a, lawm lawm maw, tua bang en nuam lo nak mawng kha ve hi cih mah bangin ah, tu in ah zong eite sungah Jesu a en lote si ding ahih manin lawm lawm cihna i ngah kha diam maw? A tawntung a et kul hi. Biakbuk sung en ni ci le hang ah, Israel mite i biakbuk sungah en leng ci mai maw, hih vantung biakbuk Pasian a lahna, tua lai munah a tawntung a kang mei khat om hi lo hiam mate. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh, hehpihna tawntung a kisam. Hehpihna tawntung a kisam. Hehpihna cih ciang gupkhiatna a tawntung a kisam. Hong tuk ni ni a na et kei leh, na et loh ni ni pen nang a man ta hi teh. Tua ahih manin ah pianthak Jesu sungah suak kik lo ding i hi hiam? I kahnate, i dahnate, i i thumnate pen bangah lai ding hiam cih leh Pasian thuduhna in ah ngaihsun lo ding i hi hiam? Nisim in ah Pasian Lai Siangthote sim lo ding i hi hiam? Lesson sin dingin hong kipia hi. Lesson sin dingin hong kipia hi. Kanaan gam a teng Joshua, Joshua in bangci bangin ah teng mawk hiam? Bang hangin ah a dangte in teng lo hiam? Joshua lian 1 a neu 1 panin ah sim dih ni ei. Joshua lian 1 a neu 1. A neu 2na pan maw, ka nasem Moses si ta ahih ciangin tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan gah kantanin Israel mite tungah ka piak gam sungah pai un. Moses tungah ka ciamsa bangin na khe in a totna mun peuhpeuh nang tungah kong pia hi. Sehnel gam le hih Lebanon gam pan gun lianpi Euphrates gun dong mi ni a tumna lam, tuipi lian lam, Hit mite leitang khempeuh nangma gam hi ding hi. Na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khak zo lo ding hi. Moses tawh ka om bangin nang tawh zong kong om ding hi. Nang kong kamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi. Tun a lian a neu 6na, tun ah ka cihnop, a ka deihna taktak 6 le 7na kim tengah thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak ding a pu a pate tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi. Thahat inla hang inla, ka nasem Moses in na hong piak thukham khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in, ci hi a vei guai. Moses in a piak thu, tua thu teng bang hiam aw? Lai Siangtho hi. Lai Siangtho tawh kituak a i gamtat kei ngelngel le bel Kanaan gam kilut lo ding hi tua kei. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theihna dingin tuate khat zong pelh kei in, ci ngiat ei. Tuate khat zong pelh lo ding. Hoihtaka paina peuh ah lamzan nadingin ah UN uliante limphut in i khol lo ai ve. Hoihtaka lamzan nadingin ah Lai Siangtho tuate khat zong pelh lo ding. Nisim a i sim ding Lai Siangtho hiam kipia hi. Israel mite bangin kigenteh lehang, ei pen tu-in ah Jordan gun kimah om in ah galkah ding a kithawi hi ta. I et dingin ah i tungah hong dal ahi meipi zong om nawn lo in ah singlamteh bek om ta hi. Nisim in ah haksatna, buaina vive in ah hong tuam in ah puk theih nading, sih theih nading vive in ah hong piang hi ta hi. Tua lai munah bang tawh kihehnem ding a, bangin lam hong pi ding hiam? Jesu en in ah, singlamteh en in ah, tua khit ciangin ah singlamteh en in ah a thute tawh lungngai a i kalsuan hun hi ta hi. Kalsuan hun hi ta hi. Lai Siangtho sim ngei mel lo, zong thu zong ngen ngei mel lo in ah, tua khit ciang a kitel ing ci awng, MM te pawl pen a kitelna pen a bang a kitel mahmah hi ve. Ahi lo hi ta maw, ahi lo lam a kitelna hi ve. Bang hang hiam cih leh Joshua tungah a kivaikhak, tua pa pen Kanaan gam, khapsa gam a luah ding a a makaipa hi ve. Tua makaipa mah bangin ah Topa in ah tuni in ah eite tungah vaikhak nop hong nei kha in ka om a, nang tung hi ta leh, kei tung hi ta leh, Pasian kammal tawh i kihanthawn ta mate. Nisim in ah nang le nang Mosi dalgul a ente in ah nuntakna ngah mah bangin ah eite in zong nuntakna i ngah ding i sam. Ahih manin ah nuntakna ngah nuamte pen bangci, Topa Jesu i et hamtang ding kisam hi. Luka lian 19na en lehang, tua lai munah Jesu a mu nuam, Jesu a mu nuam, Jesu muh dan zong kibang lo hi. Khat veivei ciangin ah eite in ah Jesu i et nop dan koici banga en a bangci hiam cih bel ken a bangci a no le no kithei nuteh. Jesu pen lungsim takpipi tawh a zongte mate, a zongte in ah mu hi. Ahi zongin ah a pilna tawh a zong a, a hihna tawh a zongte in ah Jesu mu lo hi. Bang hang tua hong ci nuam, hong ci ka hiam cih leh, hih Luka lian 19na munah Jesu leitung vak lai in ah mite in ah mi siahdong makaipa hi Zekhe pen bangci mawhneipa, mimawhpa ci-in a mu hi. Mawhnei mimawhpa ci-in a muh mah bangin amah zong kitel hi kha ding hi. Amah zong kitel in ah tua lai munah Topa Jesu pen a thu a zakte mu nuam, mu nuam hi ngiat hi. Mu nuam in ah a et hang mu zo lo ahih ciangah ama pai ding nading munah i theihsa theithek hong kahto, hong kahto in ah hong kah teh Topa Jesu in ah Zekhe pen amah bel ama i lungkim dan ah en ziau ding ah hiah pen Jesu hi cih mu kha ding a lungtawp ciang ama i kilamet ai ve. Ahi hangin ah a ette Topa Jesu in hong pai in, hong tuaksuk in, na inn ah hong tam ning ci hi. Tuni in ah Topa Jesu na et ciangin ah na mawhna khempeuh tawh kisuannapi tawh na et ciangin ah Topa Jesu in na kiangah hong tam nuam hi. Na kiangah hong tam nuam hi. Hih Nicodemus i et ciangin ah Nicodemus tungah piangthak in ci-in ah, a hang siahdongpa kiangah piangthak in ci lo mawk ci zong ka ngaihsutsut khat ahi hi. Tuni a piangthak suak kik i cih i kammal in bang teng sukha hiam? Lungsim pianthakna hi. Lungsim pianthakna maw, mawhna kitelna, mawhna kitelna. Zekhe in ah a mawh lam kithei. Kithei ciangah kilawm zong kisa lo, a gal et ziau pen Topa Jesu lungdamna pen ama tungah tung hi. Ka cihnopna, na hoihna, i hoihnate paikhia ni. I hoihnate paikhia ni. Topa Jesu i mawhna tawh i lungkimna tawh zuan dih ni. Topa Jesu in ah tawldamna hong pia nuam hi. Inn ah hong tam nuam hi. Zekhe tungah tua ni-in ah Topa Jesu a tam bek tham lo, Topa Jesu in ah hih inn sungah lungdamna, hotkhiatna tung hi a ci hi. Tuni in ah eite kiangah Topa Jesu pen hotkhiatna hong pia nuam in ah hong vil in ah om hi. Kalvari singkhuam tungah eite tang dingin ah thuak ding teng thuak khin ta hi. Adventist a min hi pong in ah ahi zongin ah hong kum taktak in hi leh bangteng hong ci tam, bangteng ci tam maw? Tua khit ciangin ah bang hangin ah ei tua bangin om i hi hiam? Kisittel in ah a nungta tawntung thei ding leh amah um in ah bang dinmun, bang dinmun ah om hi ta lehang ama hanga amah tawh lam a tonkhawm, amah a mitsuan tiltel a tanote i theih nadingin ah Topa in eite tan ciat in thupha hong puak ta hen. Tua zah in te lungdam.